א גוט מועד, א גוט מועד, טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ג' עמוד א'. לאמיר נעמען דף ב' עמוד ב' די לעצטע דריי שורות. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די משנה זאגט אונז, סוכה שהיא גבוהה למעלה מעשרים אמה, האב איך א מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי יהודה. חכמים זאגן עס איז א פסול'ע סוכה, רבי יהודה זאגט עס איז א כשר'ע סוכה. און אויף דעם האבן שוין געהאט דריי מימרות בשם רב, וואס ער באגרעניצט די מחלוקת, און ער זאגט, די מחלוקת איז נישט אייביג, די מחלוקת איז נאר אין א געוויסע פאל, וואס דעמאלס זאגן חכמים אז דאס איז א פסול'ע סוכה, אבער אויב די מציאות טוישט זיך, זענען זיי אויכעט מסכים, זיי האלטן אויך אז סוכה שהיא גבוהה למעלה מעשרים אמה איז דאס א כשר'ע סוכה. און לאמיר אדורכגיין די דריי מימרות. די ערשטע מימרא איז געווען רבי יאשיה בשם רב. רבי יאשיה בשם רב זאגט, די גאנצע פראבלעם פון א הויכע סוכה איז, אז איך קען נישט זען מיין סכך. די תורה זאגט אונז למען ידעו דורותיכם, ווי רבה האט עס מסביר געווען, איך מוז קענען שפירן, איך מוז קענען זען מיין סכך. אז דו האסט א צו א הויכע סוכה, זאגן חכמים דו זעסט נישט דעם סכך. און אויף דעם קומט רבי יאשיה און ער זאגט, די גאנצע מחלוקת דא איז דווקא ביי ווענט וואס קומען נישט אן ביז צום סכך, ווייל דעמאלס דיינע אויגן הייבן אן ארויפפארן די וואנט, ס'איז דא א לאך, איז דארט ווי די וואנט ענדיגט זיך, דארטן גיי איך מיינע אויגן נישט ווייטער ארויפגיין, גיי איך נישט זען מיין סכך אויב די סוכה איז העכער ווי צוואנציג אמות, און פארדעם איז דאס א פסול'ע סוכה. לייגט ער אבער צו, אויב האסט א סוכה וואס די ווענט קומען יא אן ביז צום סכך, קען איך דאך גלייך זען דעם סכך פון אויבן, אויב אזוי אפילו חכמים וועלן מסכים זיין, אפילו די סוכה איז העכער ווי צוואנציג אמות, איז דאס א כשר'ע סוכה. רב הונא האט געזאגט בשם רב, ער זאגט ניין, איך בין נישט מסכים מיט דעם, עפעס אנדערש איז דאס געווען וואס רב האט געזאגט. רב האט מחדש געווען, די גאנצע מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי יהודה איז דווקא ביי א קליינע סוכה, א סוכה וואס איז ז' טפחים על ז' טפחים, ביז א סוכה וואס איז ד' על ד' אמות, דארטן איז געווען די מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי יהודה, צו איז דאס א כשר'ע סוכה ווען ס'איז העכער ווי צוואנציג אמות. חכמים האבן געזאגט ניין דאס איז נישט קיין כשר'ע סוכה, איך דארף זיצן בצל הסכך, די מינוט וואס דיין סכך איז צו הויעך, ס'איז העכער ווי צוואנציג אמות, זיצטו בצל דפנות. אבער לייגט ער צו דאס איז דווקא א סוכה וואס איז גרויס ביז צו ד' על ד', אבער די מינוט וואס דיין סוכה איז גרעסער ווי ד' על ד', קומט דאך אויס יעצט וועסטו יא האבן די צל הסכך, אויב אזוי גייט נישט אן אז דו גייסט מאכן א העכערע סוכה. דאס איז געווען די חידוש וואס רב הונא האט עס מסביר געווען בשם רב. איז געקומען רב חנן בר רבא אמר רב, און ער האט געזאגט ניין, מען רעדט אויך פון די סייז פון די סוכה, אבער דווקא ביי די קלענסטע שיעור פון א סוכה, אויף ז' על ז', דא האבן חכמים געזאגט, דו מאכסט א סוכה העכער ווי צוואנציג אמות, ניין דאס טויגט נישט, אבער די מינוט וואס דו גייסט מאכן א סוכה וואס איז גרעסער ווי ז' על ז', אויף דעם האט ער מחדש געווען זאלסטו וויסן, דא זענען אפילו חכמים אויכעט מודה, ביי א גרעסערע סוכה, ס'איז א כשר'ע סוכה, אזוי ווי רבי יהודה האט געהאלטן. יעצט וואס די סיבה געווען, האט מען געזאגט דאס ווייסט מען נישט, ווייל ס'פאסט נישט ווי רבא, נישט ווי רב זירא און נישט ווי רבה. אבער על כל פנים דאס זענען געווען די דריי מימרות וואס מ'האט דא געברענגט בשם רבה, בשם רב. נאך האט מען געברענגט א שמועס פון רבי יהודה מיט חכמים. חכמים האבן געהאלטן אז סוכה שגבוהה למעלה מעשרים אמה איז פסול. רבי יהודה האט געזאגט ניין ס'איז כשר. קומט רבי יהודה און זאגט צו חכמים, איך וועל דיר אויפווייזן אז איך בין גערעכט. איך וועל דיר אויפווייזן אז א סוכה שגבוהה למעלה מעשרים אמה איז א כשר'ע סוכה. פארוואס? ווייל קוק אן דעם הילני המלכה. זי איז געווען א קעניגין. זי האט געהאט א סוכה וואס איז געווען העכער ווי צוואנציג אמות. מענטשן וואס זענען געווען מחיוב צו זיצן אין א סוכה זענען געזעסן אין דער סוכה. חכמים האבן זיך געדרייט דארטן, זיי האבן גארנישט געזאגט. זעסטו דאך פון דארטן אז א סוכה שגבוהה למעלה מעשרים אמה איז דאס א כשר'ע סוכה. און אויף דעם דא האבן מיר געענדיגט, און יעצט דארף מען פארשטיין א מינוט וואס איז דא די שמועס צווישן רבי יהודה מיט חכמים. ווייל אונז האבן דאך געזאגט, די גאנצע מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי יהודה איז בעצם זייער באגרעניצט. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט דאס צונעמען. זאגט די גמרא אזוי, בשלמא למאן דאמר בשאין דפנות מגיעות לסכך מחלוקת, בשלמא לפי רבי אושעיא וואס ער האט דאך מסביר געווען די מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט חכמים איז נאר אין א פאל וואס אין דפנות מגיעות לסכך, די ווענט קומט נישט אן ביז גאנץ אויבן, און דווקא אין אזא פאל האב איך א מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי יהודה, און דא וויל רבי יהודה אויפווייזן פון הילני המלכה אז זעהסט זי האט געהאט אזא סארט סוכה און ס'איז טאקע א כשר'ע סוכה געווען, דאס מאכט סענס. פארוואס? ווייל דרכה של מלכה לישב בסוכה שאין דפנות מגיעות לסכך, ס'איז די דרך פון א מלכה אז זי זאל טאקע זיצן אין א סוכה וואס די דפנות, די ווענט קומען נישט אן ביז גאנץ אויבן, פארוואס? משום אוירא, ווייל אזוי קומט אריין לופט אריין די סוכה, און פאר דעם זאגט רבי יהודה, דו חכמים זאגסט פון אזא סארט סוכה איז דאס א פסול'ע סוכה? ווייל איך קען נישט זען דעם סכך. דא זעסטו, הילני המלכה איז געזעסן אינעווייניג און חכמים האבן גארנישט געזאגט. איז דאס דאך א ראיה אז א סוכה שהיא גבוהה למעלה מעשרים אמה, די ווענט קומען נישט אן ביז צום סכך, איז דאס א כשר'ע סוכה. און איך פארשטיי זייער גוט, דאס איז געווען די שמועס וואס חכמים מיט רבי יהודה האבן געהאט, און רבי יהודה וויל אויפווייזן אזוי ווי זיין שיטה אז ס'איז א כשר'ע סוכה. אלא למאן דאמר בסוכה קטנה מחלוקת, נאר לפי רב הונא, וואס ער האט דאך מסביר געווען, די גאנצע מחלוקת איז נאר ביי א קליינע סוכה, און ביי א קליינע סוכה דא זאגן חכמים העכער ווי צוואנציג אמות טויגט נישט, רבי יהודה זאגט ס'טויגט יא, און אויף דעם וויל רבי יהודה אויפווייזן אז ער איז גערעכט. איין מינוט, ווי קענסטו ברענגען א ראיה פון דארטן? וכי דרכה של מלכה לישב בסוכה קטנה? איז דאס עפעס נארמאל פאר א מלכה זי זאל זיצן אין אזא קליינע סוכה? ווייל די מינוט וואס איז געווען א גרעסערע סוכה, זענען חכמים אויך מודה, לפי רב הונא, אז דאס איז א כשר'ע סוכה אפילו דו גייסט העכער ווי צוואנציג אמות. דאס הייסט אויב רבי יהודה וויל אויפווייזן אז ער איז גערעכט, מוז מען דאך דארטן רעדן אזא קליינע סארט סוכה אזוי ווי רב הונא איז דאס מסביר. און אויף דעם פרעג איך דיר, וכי דרכה של מלכה לישב בסוכה קטנה? אמר רבה בר רב אדא, זאגט רבה בר רב אדא, זאלסטו וויסן יא ס'קען יא זיין, ווייל לא נצרכה אלא לסוכה העשויה קיטוניות קיטוניות. זי האט טאקע געהאט א גרויסע סוכה, אבער די גרויסע סוכה איז געווען צוטיילט אין קליינע צימערלעך, און יעדע צימער איז געווען ד' על ד', און פאר דעם פארשטיי איך עס זייער גוט. זאגט רבי יהודה צו חכמים, דו זעסט זי האט געהאט אזא סוכה, ס'איז געווען ד' על ד'. חכמים זענען אריינגעקומען, זיי האבן געזען מענטשן וואס זענען מחיוב צו זיצן אין א סוכה זענען דארט און זיי האבן גארנישט געזאגט. זעסטו דאך א ראיה אז אזא סארט סוכה איז א כשר'ע סוכה. און דאס איז די ראיה וואס רבי יהודה וויל ברענגען צו רבנן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וכי דרכה של מלכה לישב בסוכה העשויה קיטוניות קיטוניות? קען עס דען זיין? זי האט דאך משרתים, מענטשן דרייען זיך קומען זיך, זאל זיצן אין אזא קליינע ענגע סוכה, ד' על ד', דאס קען דאך נישט זיין. און פון דעם וויאזוי קענסטו ענטפערן אזא סארט תירוץ? אמר רב אשי זאגט רב אשי לא נצרכה אלא לקיטוניות שבה. ס'איז געווען א קליינע צימער אינעווייניג אין די סוכה, און דאס איז דא געווען די שמועס צווישן חכמים מיט רבי יהודה, ווי די גמרא פירט עס אויס. רבנן סברי בניה בסוכה מעליא הוו יתבי. רבנן האבן געהאלטן, חכמים, זיי זאגן ברענג נישט קיין ראיה פון הילני. ווייל דו ווייסט די קינדער וואס זיי זענען מחיוב צו זיצן אין סוכה, זענען געזעסן אינדערויסן אין די גרויסע חלק פון די סוכה. ואיהי יתבה בקיטוניות, זי אליינס איז געזעסן אין די קליינע צימער דארטן משום צניעותא, אלס צניעות. ומשום הכי לא אמרו לה דבר, און פארדעם, חכמים קומען אריין, מען זעט דארטן א גרויסע סוכה מיט א קליינע סוכה, אין די קליינע סוכה זיצט נאר זי אליינס, יעצט זי אליינס איז דאך נישט מחיוב צו זיצן אין א סוכה, זאגן חכמים נישט קיין ווארט. זאלסט וויסן הילני די בעצם א סוכה איז א פסול'ע סוכה. ס'איז ד' על ד', ס'איז העכער ווי צוואנציג אמות, איז בעצם איז א פסול'ע סוכה. נאר היות זי איז דאך א פרוי, איז זי דאך נישט מחיוב צו זיצן אין א סוכה, זענען זיי געבליבן שטיל. מה שאין כן די קינדער זענען געזעסן אינדערויסן. די מינוט וואס ס'איז א גרעסערע סוכה ווי ד' על ד', קען איך דאך האבן א הויכע סוכה. ווייל ווייטער, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט צל. אויב אזוי שטימט עס זייער גוט לפי רב הונא. און דאס האבן חכמים געהאלטן, ברענג מיר נישט קיין ראיה דארט פון הילני. ורבי יהודה סבר מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין, בניה גבה הוו יתבי, די קינדער זענען דאך געזעסן מיט זי אינעם קליינעם צימער, זעה איך דא איך האב א קליינע צימער, וואס בעצם לפי רב הונא, לפי חכמים וואלט עס געווען א פסול'ע סוכה, ס'איז א קליינע סוכה, א ד' על ד', איז בעצם א פסול'ע סוכה, אבער ואפילו הכי לא אמרו לה דבר, זאגט רבי יהודה זעסט דאך א ראיה פון דארטן, חכמים זענען געבליבן שטיל ווייל זיי האבן געהאלטן עס איז א כשר'ע סוכה. זעהסט דאך א ראיה ווי איך זאגט רבי יהודה אז א קליינע סוכה ד' על ד' איז דאס א כשר'ע סוכה היות דו זעהסט אז חכמים זענען געבליבן שטיל. און פאר דעם זאגט די גמרא אז דו ווילסט מסביר זיין די מחלוקת, אדער נישט די מחלוקת, די הסבר וואס רבי יהודה די שמועס וואס ער האט מיט חכמים, קען איך עס מסביר זיין סיי לפי רבי אושעיא אמר רב, איך קען עס מסביר זיין סיי לפי רב הונא אמר רב, לפי ביידע האב איך דא עפעס א הסבר וואס איך קען עס מסביר זיין. אבער רש"י זאגט שוין קלאר, צו גיין דאס מסביר זיין אויך לפי רב חנן, דאס גייט שוין נישט. זאל אריינלייגן זיבן קינדער אזא קליינע פיצי סוכה ז' טפחים על ז' טפחים, דאס גייט שוין נישט. תוספות האט א שמועס וואס ער זאגט אפשר קען מען עס יא מסדר זיין אויף א לענגליכע סארט סוכה, עיין בתוספות. אבער דאס איז די שמועס דא, און דאס זאגט די גמרא, סיי לפי רבי אושעיא אמר רב, פארשטיי איך זייער גוט די ראיה וואס רבי יהודה האט געוואלט ברענגען צו חכמים, זעסט הילני געהאט א אפענע סוכה, און זעסט חכמים זענען געבליבן שטיל, איז דאס דאך א ראיה אז עס איז א כשר'ע סוכה אפילו עס איז העכער ווי צוואנציג אמות, אדער לפי רב הונא קען איך אויך זאגן, זי איז געזעסן א קליינע סוכה צוזאמען מיט איר קינדער, זעסט חכמים זענען געבליבן שטיל, זעסט דאך א ראיה אז סוכה שהיא גבוהה למעלה מעשרים אמה ס'איז א כשר'ע סוכה, מה שאין כן לפי רב חנן, זאגט רש"י לפי דעם קען עס נישט קלאפן, און לפי דעם דארף מען עס עקסטער פארשטיין. זאגט די גמרא ווייטער. אמר רב שמואל בר יצחק, מ'האט שוין דא דערמאנט פון די קליינע סוכה, זאגט ער אזוי, הלכה צריכה שתהא מחזקת ראשו ורובו ושולחנו. די מינימום שיעור פון א סוכה מוז זיין מחזקת ראשו, רובו, רוב פונעם גוף, און שולחנו מוז קענען אריינלייגן א טיש דארטן. דאס הייסט אזוי, איך געב זעקס אויף זעקס טפחים געב איך פאר די מענטש אליינס, נאך א טפח לייג איך צו פאר די טיש, דאס הייסט איך מוז האבן זיין על זיין אזוי גרויס מוז זיין מיין סוכה. אמר ליה רב אבא, זאגט רב אבא, כמאן, כבית שמאי? איין מינוט, דו פסק'נסט דא די קלענסטע שיעור פון א סוכה איז ז' טפחים אויף ז' טפחים, ראשו, רובו און שולחנו, איין מינוט, איז דאס אזוי ווי בית שמאי? קען דאס זיין איך פסק'ן עפעס אזוי ווי בית שמאי? אמר ליה, יא. אלא כמאן ווי וועמען דעמאלטס? יא, דאס איז די הלכה מען פסק'נט אזוי ווי בית שמאי, דאס איז די קלענסטע שיעור פון א סוכה. איכא דאמרי די שמועס איז אביסל געגאנגען אביסל אנדערש, אמר ליה רב אבא זאגט אים רב אבא, דאמר לך מני, ווער האט דיך דאס מחדש געווען אז א סוכה דארף זיין ז' על ז'? אמר ליה בית שמאי היא, דאס איז בית שמאי, ולא תזיז מינה, רוק דיך נישט פון דעם, דאס איז די הלכה, און אזוי איז עס, די מינימום שיעור פון א סוכה, איז אזוי ווי בית שמאי זאגט, ז' על ז'. איז לאמיר דא א מינוט אנקוקן פון וועם רעד איך דא בכלל בית שמאי, וואס איז בית הלל, דארף מען אביסל א מינוט איבערמישן צו דף כ"ח עמוד א'. די משנה זאגט אונז דארטן, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית. און אויף דעם האב איך א מחלוקה, זאגט מיר בית שמאי, זאלסטו וויסן ס'איז פסול, און בית הלל זאגן אז ס'איז כשר. האט די גמרא פארשטאנען, בית שמאי זאגט ס'איז פסול, ווייל די טיש ליגט אינעווייניג אינעם הויז, און איך מוז האבן א סוכה וואס איז ראשו, רובו, מיט שלחנו, אלעס ליגט אינעווייניג אין די סוכה. און היות דו האסט נישט אזא סוכה, זאגן בית שמאי ס'איז פסול. און דאס איז די שמועס דא טאקע, זאגט ער, די פסק וואס מ'האט דא געזאגט די מינימום שיעור פון א סוכה איז ראשו, רובו און שלחנו, דאס קומט פון בית שמאי דארט אין דף כ"ח עמוד א'. אויף דעם פרעגט די גמרא א קשיא, מתקיף לה רב חנן בר יצחק, ממאי דבית שמאי ובית הלל בסוכה קטנה פליגי? ווער זאגט דיך די משנה דארטן רעדט פון א קליינע סוכה, נאר די טיש איז אינעווייניג פאר דעם זאגן בית שמאי אז ס'איז פסול, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, בית שמאי זאגט, ס'מוז זיין ראשו רובו און שלחנו, מה שאין כן בית הלל זאגט ראשו מיט רובו אליינס איז גענוג. ווער זאגט דיך דאס איז בכלל די שמועס דארטן, וואס איז די שיעור פון א קלענסטע סוכה? דילמא בסוכה גדולה פליגי. אפשר דארטן רעדט מען פון א סוכה גדולה. וכגון דיתבי אפומא דמטלטלי, נאר דער אויבער חכם איז געזעסן אינעווייניג אין די סוכה, אין א גרויסע סוכה, און ער האט געלייגט זיין בענקל ממש ביי די סוף פון די סוכה, ממש ביי די ענטרענס ווען איך קום אריין אין די סוכה. און קומט אויס ושולחנו בתוך הבית, זיין טיש איז נאך געווען אינעווייניג אינעם הויז. און אויף דעם דא געווען די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל. מען רעדט נישט פון א פיצי סוכה, מען רעדט פון א נארמאלע גרויסע נארמאלע סוכה. נאר ער האט געלייגט זיין טיש אינעווייניג און געזעסן ממש אפומא דמטלטלי, ממש ביי די עפענונג פון די סוכה. און אויף דא געווען די מחלוקת, דבית שמאי סברי גזרינן שמא ימשך אחר שולחנו, ובית הלל סברי לא גזרינן. בית שמאי זאגט, דו האסט דיין טיש אינעווייניג, האב איך מורא דו וועסט דיך נאכשלעפן נאכן טיש, דו וועסט גיין עסן אינעווייניג, פארדעם איז דאס פסול. בית הלל זאגט ניין איך האב נישט מורא. און פארדעם פרעגט ער, דו האסט מיר דא אפגעמאכט, דו האסט מיר געזאגט, די קלענסטע שיעור פון א סוכה איז אזוי ווי בית שמאי, ז' על ז', זאל אריינגיין ראשו רובו שולחנו. פרעגט ער ווער זאגט? פון דארטן? יענע משנה? ניין, אפשר יענע משנה וויל דיר נאר זאגן אז א מענטש וואס זיצט אין א גרויסע סוכה, א נארמאלע גרויסע באלעבאטישע סוכה, נאר זיין טיש ליגט אינעווייניג, איז דאס די שאלה צווישן בית שמאי בית הלל איז דאס כשר צו נישט. אבער צו האט מען א שמועס דארטן וואס איז די קלענסטע שיעור פון א סוכה? דאס איז בכלל נישט די רייד דארטן. און ער לייגט נאך צו, איך וועל דיר אויפווייזן דאס איז טאקע פשט דארטן אין משנה. ודייקא נמי דקתני, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, בית שמאי פוסלין בית הלל מכשירין. אז איך נוץ די ווארט בית שמאי פוסלין און בית הלל מכשירין, ניין, אז איך נוץ די אנהייב פון די משנה מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, פון דארטן זעה איך נישט די סייז פון די סוכה, ער זאגט מיר נאר די טיש ליגט אינעווייניג, אבער ווי גרויס מיין סוכה איז, דאס זעה איך דאך נישט פון דארטן. און אויב אזוי, וואס איז מיר דיין ראיה וואס דו זאגסט מיר אז ס'גייט אזוי בית שמאי? בית שמאי האט בכלל נישט אזא שמועס מיט בית הלל דארטן. און ער לייגט נאך צו, ואם איתא, אויב ווילסטו מיר זאגן אז דארטן די שמועס איז, ווי גרויס דארף מיין סוכה זיין? וואלט די משנה געדארפט אנדערש זאגן, וואלט די משנה פשוט געדארפט זאגן, מחזקת ואינה מחזקת מיבעי ליה, קען עס האלטן אדער קען עס נישט האלטן, איז דא פלאץ פאר ראשו ורובו ושולחנו, אדער נישט דא פלאץ אויף דעם. ווען איך נוץ א לשון מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, ווי איז ליגט אין דעם אז מען רעדט דא פון א קליינע סוכה? אלא מאי זאגט ער. פון דארטן צו ברענגען א ראיה אז ס'איז דא דא א שמועס ווי גרויס די מינימום שיעור פון א סוכה איז, איז עס ראשו ורובו אדער איז ראשו ורובו ושולחנו, לכאו' דאס איז בכלל נישט קיין מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל. און אויף דעם פרעגט די גמרא בסוכה קטנה לא פליגי? קומסטו מיר אז זאגסטו מיר אז ס'איז נישטא קיין מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל וואס איז די מינימום שיעור פון א סוכה, איז עס ראשו ורובו אדער ניין איז עס ראשו רובו און שולחנו, וועסטו מיר זאגן איז בכלל נישטא אזא מחלוקת? לאמיר דיר ברענגען צוויי ברייתות. והתניא איין ברייתא זאגט מיר, מחזקת ראשו ורובו ושולחנו כשרה, א סוכה וואס האט פלאץ פאר ראשו רובו און שולחנו איז דאס א כשר'ע סוכה. רבי אומר, עד שיהא בארבע אמות על ארבע אמות, ניין, דאס איז צו קליין, ס'מוז זיין ד' אמות אויף ד' אמות, אסאך גרעסער ווי דאס. ותניא אידך, האבן נאך א ברייתא, רבי אומר כל סוכה שאין בה ארבע אמות על ארבע אמות פסולה, רבי גייט כשיטתו, א סוכה מינימום שיעור מוז זיין ד' אמות אויף ד' אמות. וחכמים אומרים, אפילו אינה מחזקת אלא ראשו ורובו כשרה, ראשו, רוב פון זיין גוף, כשרה דאס איז א כשר'ע סוכה. יעצט לאמיר דא צוגלייכן די צוויי ברייתות. די ערשטע חכמים האט אונז געזאגט, ראשו, רובו און שולחנו. די צווייטע ברייתא זאגט אונז, ראשו ורובו. ואילו שולחנו לא קתני, אבער פון טיש רעדט מען נישט אין די צווייטע ברייתא. איז לכאו' קשיין אהדדי. האב איך דא צוויי ברייתות, רבי אין די ברייתא שטימט זייער גוט, אבער חכמים פון די ברייתא חכמים פון די ברייתא שטימט נישט. איינמאל זאגט ער ראשו רובו און שולחנו, און איינמאל זאגט ער נאר ראשו ורובו. קשיין אהדדי לכאו' דאס איז דאך א סתירה אין די צוויי ברייתות בכלל. אלא לאו שמע מינה, האי בית שמאי הא בית הלל. כדי צו פארענטפערן די סתירה מוז איך זאגן, איינס איז בית שמאי, די ערשטע ברייתא וואס זאגט ראשו ורובו ושולחנו איז בית שמאי, די צווייטע ברייתא וואס זאגט ראשו ורובו דאס איז בית הלל. זע איך דאך פון דא אז צו זאגן אז דאס איז בכלל נישט קיין מחלוקת ווי גרויס די מינימום שיעור פון א סוכה איז, אז בית שמאי בית הלל שמועסן בכלל נישט פון דעם, דאס איז פאלש צו זאגן, ווייל איך זע דאך פון דער ברייתא א סתירה אין דער ברייתא, און די איינציגסטע וועג וואס איך קען עס פארענטפערן איז צו זאגן איינס איז בית שמאי איינס איז בית הלל. אמר מר זוטרא אויף דעם ענטפערט מר זוטרא און ער זאגט, מתניתין נמי דייקא, איך וועל דיר נאך צולייגן נאך מער, איך בין אויכעט מסכים, ס'מוז זיין אז ס'איז דא א מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל ווי גרויס דער מינימום שיעור פון א סוכה איז, ווייל קוק אריין אין אונזערע משנה, ווייל די משנה זאגט אונז דייקא מדקתני בית שמאי פוסלין ובית הלל מכשירין. די לשון מכשיר זיין, די לשון פסל'ן, איז סאונדס ווי מ'רעדט דא פון א סוכה אליינס, די סוכה איז פסול, די סוכה איז כשר. אויב רעדט מען פון די מענטש צו ער האט געגעסן, האט ער ריכטיג געטון האט ער נישט ריכטיג געטון, פאסט נישט די לשון פוסלין און מכשירין. פוסלין און מכשירין רעדט זיך אייביג פון די ווענט, איז די סוכה כשר אדער נישט כשר. ואם איתא, אויב ווילסטו מיר זאגן ניין, אז זיי קריגן זיך בכלל נישט אין די סייז פון א סוכה, וואלט מען געדארפט שרייבן בית שמאי אומרים לא יצא בית הלל אומרים יצא, דער מענטש האט נישט יוצא געווען, דער מענטש האט יא יוצא געווען מיבעי ליה, אזוי וואלט געדארפט שטיין. נאר די פאקט וואס די משנה נוצט דעם לשון פסול אדער כשר, פשט איז רעדט מען דאך פון די סוכה אליינס. זעהסטו דאך פון דא אז ס'איז יא דא געווען עפעס א שמועס צווישן בית שמאי בית הלל וואס איז די מינימום שיעור פון א סוכה. איי וועסטו פרעגן ואלא קשיא מי שהיה, יא, מ'האט דאך גוט געטענה'ט אין אנהייב, אז די אנהייב פון דער משנה האט נישט קיין הענט און פיס, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, ווי זעסטו דארט מ'רעדט פון א קליינע סוכה? וואלט געדארפט שטיין מחזקת אדער אינה מחזקת. איז לכאורה אז מ'קוקט אן די משנה, ס'שטימט נישט נישט אהין נישט אהער. פון אנהייב אין די משנה איז משמע, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית איז משמע מ'רעדט פון א גרויסע סוכה. צום סוף ווען די משנה זאגט בית שמאי פוסלין בית הלל מכשירין, פשט איז אז מ'רעדט פון די סוכה אליינס, פון א קליינע סוכה, ס'איז יא כשר ס'איז נישט כשר, איז וואס טוט זיך דא? און פאר דעם זאגט די גמרא לעולם בתרתי פליגי, דארף מען זאגן זיי קריגן זיך דא אויף צוויי פוינטס, פליגי בסוכה קטנה און פליגי בסוכה גדולה, מען קריגט זיך וואס איז די קלענסטע שיעור פון א סוכה, און מען קריגט זיך אויכעט גיי איך זיך נאכשלעפן נאך מיין טיש אדער נישט, וחסורי מחסרא, והכי קתני אזוי דארפסטו פארשטיין די משנה. מי שהיה ראשו ורובו בסוכה, ושולחנו בתוך הבית, בית שמאי אומרים לא יצא בית הלל אומרים יצא. זאגן בית שמאי דו ביסט נישט יוצא, בית הלל זאגן דו ביסט יא יוצא. איך ווייס דו זיצט אין א גרויסע סוכה. אבער היות דו זיצט אין א גרויסע סוכה, וואס דיין טיש ליגט אינעווייניג, זאגט בית שמאי דו ביסט נישט יוצא, איך האב מורא דו וועסט דיך אריינשלעפן נאכן טיש. מה שאין כן בית הלל זאגט ניין איך האב נישט מורא פון דעם. דאס איז איין מחלוקת וואס זיי האבן. און נאך א מחלוקת, ושאינה מחזקת אלא כדי ראשו ורובו בלבד, א סוכה וואס איז צו קליין, מען קען נאר אריינלייגן דארטן ראשו ורובו, בית שמאי פוסלין בית הלל מכשירין, בית שמאי פסל'ט עס און בית הלל זאגן ניין דאס איז א כשר'ע סוכה. און אויב אזוי יעצט שטימט עס זייער גוט מיט די שמועס וואס מען האט געהאט אויבן. דאס הייסט אונז האבן דא צוויי פוינטס וואס בית שמאי בית הלל קריגן זיך. און מיט דעם האט ער טאקע אנגעהויבן, אמר רב שמואל בר יצחק, הלכה שצריכה שתהא מחזקת ראשו ורובו ושולחנו, און ווי וועם גייט עס? דאס איז טאקע בית שמאי. וועלכע בית שמאי פון די משנה דארט דף כ"ח? ווייל די משנה רעדט פון צוויי מחלוקת'ן, איינס גיי איך זיך נאכשלעפן נאכן טיש, און איינס צו וואס איז די מינימום שיעור פון א סוכה. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די הלכה איז גע'פסק'נט, וואס קען זיין דיין קלענסטע סוכה? א סוכה וואס האט ז' על ז', א סוכה וואס קען אריינגיין ראשו, רובו און שולחנו, און כמאן ווי וועם איז דאס? דאס איז טאקע שיטת בית שמאי און נישט בית הלל.